Шупашкарти Кӗҫӗн Кӑкмӑш шывӗн сылтӑм ҫыранӗнче паян ҫӑлкуҫ уҫрӗҫ. Унта Ленинла комсомол тата Хевеш урамӗсенчен ҫитме пулать. Ҫак сӑваплӑ ӗҫе пурнӑҫлама Ленин районӗнче пурӑнакансем ҫине тӑнӑ. Ҫавӑнпа Шупашкар хула администрацийӗ вӗсен шухӑшне ырланӑ, пулӑшнӑ. Кунта пурӑнакансем йышлӑ пухӑннӑ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов ӑна ҫутатнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Кунта ҫитме картлашкасем хунӑ, ҫӑлкуҫа йывӑҫ пӗренесемпе кирпӗчпе ҫавӑрса илнӗ. Святой ҫынде келӗпе тасалать. Тасалсан вара таса шывпала сыпаҫҫӗ ҫынсем, ҫӑвӑнаҫҫӗ. И ҫын вӗт-ха 80% шывран. Шывран ҫын. Вот. Ҫав шывпа мӗн тӑвать ҫын, ҫын келӗпе тасатнӑ шывпала ӗҫсен хӑй те тасалать. Тасалать, вӑй-хӑватне илет, Турӑ вӑй-хӑватне илет. Шыва ӗҫиччен вӗретмелле тесе ҫырнӑ. Михаил атте каланӑ тӑрӑх, ҫветтуй шыв кӗлӗпе тасалать. Ҫавӑнпа кунта савӑтсемпе килнӗ. Родник патне шыв илме ҫӳреҫҫӗ ҫынсем. Кунта машинпа та килеҫҫӗ. Ытти районсенчен те килсе илеҫҫӗ. Даже эпӗ илтнӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче это ранӑсем ҫума ҫакӑнтан шыв илнӗ тет. Вара ҫак шывпа ҫусассӑн рансем хӑвӑрт затягиваться тунӑ тесе илтсе. Кунти шыв пахалӑхне ҫулталӑкра тӑватӑ хутчен тӗрӗслеҫҫӗ. Ӑна ӑсма алтӑр куркасем хунӑ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.